Diolch yn ei weddio. Diolch yn ei o Dduw am y fraint unwaith eto gael dod ger dy fron. Ni'n cyflwyno'n hoedfa i ddofal, tyrdyn plith, tywallt ysbryd arnom. Ni'n gofyn hyn ôl trwy enw a ceddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na baned drws nesaf yn y neuadd. Fe fydd oedfa nesaf pnawn Sul am hanner awr wedi 3. Nawr wrth ni gymryd y casgliad, gen i ganu tra'r ein heistedd yr emyn gyntaf yn y llyfr Emynau. Emyn rhif 1, sanctaidd, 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 Dduw, holl alluog, gyda gwawr y bore, dyrchafwn fawr i ti. Yr emyn gyntaf yn un aros ar ein heistedd. Dyma'n darlleniad o'r Efengyl yn ôl Luc y 6 benod. Luc y 6 benod ac yn dechrau darllen adnod 46. Luc 6, adnod 46. Paham hefyd yr ydych yn fy ngalw i arglwydd, arglwydd, ac nad ydych yn gwneithur yr hyn yr wyf yn ei ddywedyd. Pwy bynnag a ddel ata fi ac awrendi fy ngeiriau ac a'i gwnelo hwynt, mi a ddangosaf i chwi i bwy y mae e fe yn cyffelib. Cyffelib yw i ddyn yn adeiladu tŷ, hwn a gloddiodd ac aeth yn ddwfn ac osododd ei sail ar y graig a phan ddaeth llifeiriant
Y llyfddyfroedd a gurodd ar y tŷ hwnnw ac ni allai ei siglo, canis yr oedd wedi ei seilio ar y graig. Ond yr hwn awrendi ac ni wna, cyffelib yw i ddyn adeiladau di ar y ddeiar heb sail. Ar yr hwn y curodd y llyfddyfroedd ac yn y fan y syrthiodd, a chwimp y tŷ hwnnw oedd fawr. Bydd y bendith Duw ar iau'r sanctaidd ef. Gwydwch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn i ti unwaith eto o Dduw am y fraint o gael dod ger dy fron. I ni yn dod trwy enw, trwy heiddiannau dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ac i ni yn diolch am y ffordd a gorwyd, y ffordd a ddarparwyd ar ein cyfer, ffordd na allwn ni ei ddyfeisio, ei greu. Dim un ffordd gallwn ni gyrraedd ata ti, ond trwy dy ras di, cyn i'r byd cael ei lunio, i ti drefnu ffordd ar ein cyfer. Ffordd y byddwn ni'n gallu bod yn blant i ti, a byddwn ni'n gallu derbyn maddeiant am ein pechodau, a golchiad yn ei waed ef. Ac i ni yn diolch i ti am y ffordd yma. Diolch i ti dy fod ti wedi dangos dy drigaredd tuag atom, dy fod ti wedi anfon yn fab. Fod yr arglwydd Iesu Grist wedi dod yn wirfoddol, ei fod e wedi bod yn ifydd i ddod. I ni yn diolch i ti o Dduw am y newyddion da sydd yn yr efengil. Ac i ni yn gweddio o Dduw y byddi ti yn bendithio ein hamser yma wrth i ni ystyried y ffordd hon, wrth i ni ystyried y ffordd i achawdwriaeth. Modd y mae rhai'n gallu dod o dywellwch i oleuni. Wrth i ni ystyried yr hyn y mae'r arglwydd Iesu Grist wedi dweud i'w Cristion. Y rhybuddion sydd yn dy air di. Ac o Dduw, i ni yn gweddio byddi di felly yn bendithio. Ac y byddi di yn peri y cawn weld ffrwyth. Yn y dyddiau o ddiffyg ffrwyth o Dduw i bob ymddangosiad. Yn ôl yr hyn i ni'n ei weld o Dduw, i ni'n gwybod fod y cyfan yn dy ddwylo di ac dy fod ti'n gallu gweithio'n ddirgel. Ond un golwg ni o Dduw, i ni'n gweld y diffyg ffrwyth. I ni'n gweld y diffyg ymateb, i ni'n gweld y diffyg diddordeb. Ac i ni'n gweddio o Dduw y cawn weld diwrnod, y lle bydd na ffrwyth i weld, ac mae ti fydd yn cael y mawl a'r clod. I ni yn gofyn i ti bresennoli dy hun yma ni'n plith ni, y cawn ni wybod a theimlo a phrofi dy fod ti yma, a bydd yn celonau'n cael ei cynhesu, a bydd yn celonau'n llamu o ddi fewn, wrth i ni ystyried yr hyn sydd yn wir amdano ni, yr hyn yr wyt ti wedi ei wneud yn ein hyneidiau ni, yr hyn sydd yn wir amdano ni, y cawn ni dy weld rhyw ddydd, y cawn dy weld wyneb yn wyneb, pan bydd ffydd yn diflannu ac yn troi'n olwg. I ni yn gweddio Dduw byddi di yn bendithio ni yma, ni'n cyflwyno'r rhai sydd yn ymuno ac yn gwrando, y byddi di'n agos at bob yr un. I ni yn ystyried yn rhai hynny sydd yn mynd trwy gyfnodau anodd, y rhai sydd wedi profi colledigaeth. I ni'n gweddio o Dduw y bydd dy law di yn dod â cysur yr efengil a cysur i wynebu bob un dydd. I ni yn gweddio o Dduw y cawn weld y ffordd o'r ti yn agosau at y blant, y byddi di'n agosau at y ni yma, y byddwn ni yn gwybod y fod ti yma. Ac y byddi di yn rhoi'r golwg hynny ni o ffydd i edrych yn obeithiol tuag at y dyfodol, wrth i ni gweld ein bod ni'n wan, ac wrth i ni weld y niferoedd yn lleihau. O Dduw, yr wyt ti yn Dduw sydd yn holl alluog, a dwi'n ond dweud y gair sydd yn rhaid i ti wneud, ac yn gofyn o Dduw i ti yn dy drigaredd, i rhoid y gair o'r chymyn. Y bydd y bobl sydd wedi byw eu bywydau hebddo ti, yn dod i geisio dy wyneb di. O Dduw tyrd, gwna rhyfeddodau yn ein plith ni, yn ein dinas ni, yn ein gwlad ni unwaith eto. Ac i ni yn gweddio, mae ti fydd yn cael yr holl glod. Felly o Dduw, i ni yn gofyn i ti bendithio ni nawr, arwain ni yn ein haddoliad, tyrd tywat y lan ysbryd arno. Diogelo ni rhag ymosodiadau'r un drwg. I ni yn gofyn hyn o troi enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Dewch yn ei ganu emyn rhif 272, tyred ysbryd yr addewid o'r uchelder pyr I lawr. 272, gwni sefyll i'w chanu. Byddaf yn testyn o'r Efengil yn ôl Lyc, chweched benod ac adnod 47. Lyc 6, adnod 47. Pwy bynnag a ddel ata fi ac a wrendi fy ngeiriau ac a'i gwnelo hwynt, mi adangosaf I chwi I bwy yma I fe yn gyffelib. Nawr, fe ddywed J.C. Ryle, na ddylai unrhyw bregeth orffen heb ryw fath o gymhwysiad personol I gydwybod y sawl a'i cliw. Ac yma ni'n dod at ddiwedd y bregeth ar y mynydd. Ac felly gallech chi ddweud yn sicr, wel trwy gydol y bregeth, mae yna gymhwyso yn does na. Mae I wneud yn bwrpasol, yn bersonol, bod yna reswm dros bob peth, I weithredu mewn bywyd. Ac dyna beth sydd drwy gydol y bregeth, ond be mae Ryle yn dweud o leiaf yn sicr erbyn diwedd y bregeth, fe ddyle fod yna ryw gymhwysiad personol I gydwybod pob un, mae hwnna'n golygu y Cristion ar di-gred. Fe ddyled fod yna rhywbeth yno fydd yn peri I ni chwilio'r galon ac I geisio ac I ddeheu am fwy. Mae Ryle yn mynd ymlaen I ddweud, gadewch I ni weld, wrth gwrs fe ddwedodd efo'n Saesneg, ac felly dwi'n gwneud rhywbeth o gyfieithiad bras, gadewch I ni weld yr hyn a ddywed yr adnodau yma am yr hen bechod cyffredin o broffes heb weithred. Mae'n dweud, gadewch I ni ddysgu.
Beth mae'r Iesu yn ei ddweud am broffes sy'n bod ni'n Gristion, hynny yw, ni'n honni bod ni'n Gristnogion, i ni'n dweud arglwydd, felly be mae'n dweud yw, gadewch i ni weld felly, beth mae'r darn yma'n dweud, be mae'r Iesu yn dweud am y pechod cyffredin yna, mae'n gyffredin mae'r ail yn dweud, o broffes heb weithredoedd. Nawr, ar ddiwedd y bregeth mwyaf rhyfeddol a fi erioed, pregeth ar y mynydd, pregeth llawn efengil, ceir disgrifiad o'r hyn yw gwir Gristnogaeth, ac yna ceir pwysigrwydd o bwysleisio yr angen am ffrwyth yn y bywyd i ddangos bod y broffes yn ddilys, ei fod yn gywir. A hyn oedd y broblem, ac mae dal i fod yn broblem, ceir gormod o bobl yn methu rhoi ei proffes ar waith yn ei bywydau. Ac felly, mae yna anhawster, ond oes, dyna beth oedd Rael yn dweud, mae'r broblem yma'n anferth. Nawr, oedd yn anferth yn ei amser achos oedd yna gymaint yn mynd i'r capel. Roedd yna gannoedd yn mynd i'r oedfaon. Roedd yn gyffredin i fynd i oedfa. Ac felly, ymhlith rheina, roedd yna nifer anferthol o bobl oedd yn gwneud proffes, ond nad oedden nhw'n Gristnogion. Ac felly, roedd yn rhoi her iddyn nhw. Nawr, wrth gwrs, i ni mew, mae'n oes lle nad oes fawr neb yn mynd i'r capel. Does fawr neb yn gallu profi cynulleidfa o unrhyw werth. Mae hwnna'n wir yn gyffredinol ar draws y wlad. Ond beth yw'r neges yw? Mae dal yr un mor berthnasol i cynulleidfaoedd bach ac oedd ei cynulleidfaoedd fawr. Oedd y broblem yn ymddangos yn fwy yn cyfnod Rael, ond allwn ni ddweud mae'r broblem yn fwy difrifol yn yr oes hon ac mae'n fwy brawychus bod ni'n gallu cael cynulleidfaoedd bach ac eto ymhlith rheini hyd yn oed, efallai bod yna rhai yn syrthio i'r trap yma, nad ydyn nhw wir wedi deall. Wrth gwrs, fe allai fe fod 100,000 o'r ysymau, bod rhywun wedi dod i gredu, ac eto heb cael dysgeidiaeth. Credu falle bod hwnna'n bod yn orgaredig ambell waith. Achos gwirth yw cadwedigaeth. Wastad wedi bod hyd y gwela i. So, gallu gweld bod ffaith bod ni'n byw yn yr oes mor llawn anghrediniaeth, pan mae rhywun yn dod yn Gristion, mae nid gwirth yw dim mwy. Pan mae rhywun yn dod yn Gristion, yn ôl be fi'n deall, yn ôl gair Duw, mae e'n wirth, wedi bod yn wirth, fe fydd yn wirth, mae e'n wirth lle mae rhywun yn profi'r ysbryd glân yn rhoi bywyd yn yr enaid, maen nhw'n dod o farwolaeth ysbrydol i fywyd ysbrydol, o dywyllwch i oleuni, a dim byd i wneud â nhw, ac mae'r wirth yma'n peri gwahaniaeth mawr. Fe fydd yna ffrwyth. Fe fydd yna rhywbeth i weld, fydd yna rhyw arwydd o fywyd yna. A be mae Rael yn rhybuddio ni wrth i ystod, allenwch chi Rael ar y darnau yma, mae'n hyfryd. Mae'n rhoi rhyw fath o rybydd ysgytwol i ni. Ble i ni'n sefyll? Ble mae'r oes hon yn sefyll? Heb sôn am yr oes crefyddol a fi. Beth oedd yn dweud, mae yna ormod o bobl yn methu rhoi proffes ar waith yn ei bywydau. Nawr, ni'n gwybod nad o weithredoedd i ni'n cael ein hachub. Ac i ni'n gwybod, nid trwy'n hymdrechio ni i ni'n cael ein hachub. Ond eto i gyd, mae yna beryg ond oes i redeg i ffwrdd o'r elfen, mae yna weithredoedd, ond nid i achub yr enaid, ond i ddangos fod achubiaeth wedi digwydd. I ni'n gweld, be mae Matthew yn dweud o'r bregeth yma, Matthew 7:20, oherwydd paham, wrth ei ffrwythau yr adnabyddwch hwynt. Felly mae yn fater holl bwysig sydd o'n blaenau ni yma, yn y darn byr yma o'r ysgrifennu. Dim ond chydig o adnodau sydd yma, mae'n darn cyfarwydd iawn, ni'n gyfarwydd ar darlun yma, o'r adeiladu ar y graig ac ar y tywod ac yn y blaen, siwr o fod, pobl y byd yn gwybod rhywbeth am hyn. Wel, gadewch i ni'n gyntaf edrych ar y cwestiwn sy'n mor bwysig, ac yn ail disgrifiad hyfryd ac yn olaf rhybydd Tregarog. Wel, yr cwestiwn pwysig yma, adnod 46. Grandewch, dyma be mae'r Iesu'n dweud, mae hwn yn gwestiwn, mae Iesu Gris wedi dweud, paham, dyna cwestiwn, mae pam yn gwestiwn. Chi dysgu plant yn ysgol, chi'n mynd dros geiriau cychwynnol i frawddegau, ac ambell waith chi'n rhoi gwers iddyn nhw ar geiriau cwestiynu. A mae pam yn gwestiwn. A mae Iesu Grist yn gosod cwestiwn.
Paham hefyd yr ydych yn fy ngalw I arglwydd. Pam I chi'n galw fi'n arglwydd? Ac nad ydych yn gwneithur yr hyn yr wyf yn ei ddywedyd. Yn cofio, yn siarad ar y ffordd nawr, rhyw adeg wedi gofyn I fi, fel athro yn gofyn I fi, o'n I wedi dweud rhywbeth, o'n nhw'n dweud, pam sy'n rhaid ni'n neud e? Dryches I arnyn nhw. Mae lot o'r ysymau dy fi pam, ond y prif reswm dwi wedi dweud wrth ti I beidio wneud na. A fel athro, dwi'n disgwyl ti wrando na fi. A paid o gofyn fi pam. Mae'n bwysig. Ond fan hyn, mae Iesu Grist yn gofyn cwestiwn. Mae e'n gofyn y cwestiwn pam. Ac eto I gyd I ni'n fodlon iddo fe I ofyn y cwestiwn. Wrth gwrs, mae e'n gallu gofyn yna. Mae'r cwestiwn yma, mae'r ffordd mae'n cael ei ofyn, a mae'r cyd-destun mor bwysig. Pam I chi yn fy ngalw I arglwydd, ac I chi ddim yn gwneud beth dwi'n dweud wrth chi wneud. Dyna beth nes I ofyn i'r plentyn yma. Dwi wedi gofyn ti wneud rhywbeth a ti ddim yn wneud e. A felly dwi'n taflu'r pam nôl I ti. Paid ti gofyn pam I fi, ond fi'n gofyn ti pam. Chos dwi newydd ddweud wrth ti beidio gwneud hwnna yn fy nosbarth I. A mae hwnna'n ddigon, chos dwi'n athro. Chi'n cael yr awdurdod na tu fas y dosbarth neu'n rhywle arall, allwch chi'n mynd ar y stryd, o fel athro, chi'n gallu neud e, gallu dweud o'n disgybl I ddweud rhywbeth, falle fe ddim yn boblogaidd yn yr oes yma. Ond fan hyn, mae Iesu Grist yn gofyn y cwestiwn bwysig yma, bwysig iawn. Nawr, mae Dywed Hendrickson ar yr adnodau yma, fod yr Iesu yn edrych ar y sawl yr oedd yn ei cyfarch fel rhai an-onest. Nawr, nid fi sy'n dweud na. Dwi'n cytuno. Ond un o'r awdurdodau hynny ar ddiwinyddiaeth yw Hendrickson. Un o'r goreion. Mae e'n wych. Peti bod dim mwy o lyfrau gen I o'r lyfrau'r Beibl gan Hendrickson. Na bod wedi gwneud mwy. Achos mae e'n wych. Be mae Hendrickson yn dweud yw fod yr Iesu yn edrych ar y rhai mae'n ei cyfarch fel rhai an-onest. I chi'n an-onest. I chi'n dweud celwydd. Dwi'n chwarae o gwmpas dyn nhw. Dwi'n trio fod yn wleidyddol gywir. Mae'n edrych ar nhw I chi'n an-onest. Chi'n dweud arglwydd. Chi'n sŵn o mor ysbrydol. Chi'n sŵn o mor grefyddol. Chi'n dweud arglwydd. Ond pam I chi ddim yn gwneud beth dwi'n dweud wrth chi'n neud? Falle nad yw'r oes hon yn fodlon derbyn y fath gondemniad. Efallai nad yw'r mwyafrif o fewn yr eglwysi, hyd yn rai efengyloedd yn fodlon clywed honiad o'r fath hon. Fod yr Iesu yn crybwyll fod proffeswyr ei enw yn an-onest. Sut gall hyn fod, meddyliau nhw? Ond mor amlwg yw'r condemniad, y cwestiwn yma. Mae e'n anhygol, ond nid ydyw. Fel yn dweud, sut mae hyn yn bosib? Pam ydych chi yn trafferthu fy ngalw yn arglwydd a hyn o flaen pobl eraill a'r goedd ac eto nad oes Ufudd-dod I fy ngorchmynion. Pam I chi'n neud e? Rhagryth yw'r cyfan. Bydd rhai yn dweud, o leia bod rhain yn cydnabod bod angen rhoi teyrngarwch i'r Iesu fel arglwydd. Ac o leia allwch chi dweud na. O leia bod nhw'n dweud na. Maen nhw'n rhoi'r clod i'r Iesu arglwydd. Mae e'n iosod fel ac y dylse fe fod. O leia maen nhw'n dweud na. Efallai hyd yn oed rhain yn fodlon cydnabod fod yr Iesu yn ddwyfod. Ond fel y gwela I, mae'r ddadl yna'n fwy brawychus. Mae hwnna'n golygu fod rhain sy'n gwneud proffes, rhain sydd yn dod I gapeli, falle efengyloedd, siwr o fod, ac maen nhw'n dweud arglwydd. Mae'r Iesu'n arglwydd, falle yn y cwrgweddi yn dweud arglwydd, ac yn gweddio arglwydd. Dwi'n cofio cwrdd y gweddi yn y coleg. A'r rhai yn gweddio bob dydd amser cino yn y cwrdd y gweddi, yn dweud arglwydd, a falle chydig bach o emosiwn yn yr arglwydd, ond eto ddim yn agos I gapel nawr, na, wedi hen fynd i'r byd. Blynyddoedd degawdau yn y byd. Mae'n codi dychryn arnoch chi'n dweud? Arglwydd. A rhai efallai yn fodlon roed y fath
deyrngarwch i'r Iesu ei fod yn arglwydd, ac yn cydnabod ei fod yn dduw. Dyna pa mor dda, dyna pa mor athrawieithol gywir yw'r rhain. Beth fyddai yn peri i bobl wneud a dweud hyn? Ac eto, gwrthod i fyddhau i'w eiriau. Gan i ddweud hyn, gwrthod i fyddhau i'w eiriau. Does dim chwarae o gwmpas fan hyn, chwaith nagos. I chi'n gwrthod i fyddhau. Nad ydych yn gwneithur yr hyn o'r wyf yn ei ddywedyd. Chi ddim yn ei wneud e, chi'n gwrthod. Chi wedi clywed beth sy'n eisiau chi wneud. Chi'n deall beth sy'n eisiau fi wneud. Chi'n gwybod ar awdurdod gen i fel, nid yn unig fel arglwydd ar y ddeiar, ond ar arglwyddi. Dwi o ddiw, dwi'n fab i ddiw. I chi'n fodlon cydnabod fy mod i'n ddwyfol, ond i chi'n gwrthod i fyddhau. Felly beth bydd yn peri hyn? Bydde sawl, siwr o fod, sawl cymhelliad y tu ôl i hyn, yn gyntaf efallai, nid yw'r rhain wedi dod o dywyllwch i oleuni, ac efallai fod y fath broffes yn siwtio ar y pryd. Ond nid yw'n hwnna'n sicr, dwi'n credu bod hwnna'n sicr. O fewn y gwmnïaeth sydd ganddynt ar y pryd, efallai o fewn cyfeillion yn yr eglwys, efallai bod yn siwtio bod nhw'n plesio ffrindiau o fewn yr eglwys. Arglwydd. Mewn rhai gwledydd, mae'r math yma o siarad mor gyfarwydd yn dwi'n eisiau enwi gwledydd yn y byd lle mae hwn yn gyfarwydd, ond mae yna rhai mawr iawn, pwerus iawn, a mae'r math yma o iaith mor gyfarwydd. Mae'r arweinyddion yn siarad fel hyn, a maen nhw'n dweud, mae'r arglwydd, i ni'n diolch i'r arglwydd am hyn, ac clod i'r arglwydd, efallai byddwn nhw'n dweud ar ddiwedd rhyw daraith efallai, ac maen nhw'n dweud, os Duw a'i mynd, maen nhw'n defnyddio hwnna'n dydyn nhw. A bendit Duw fo arnoch, maen nhw'n dweud hynna'n dydyn, arweinyddion mawr y byd yn gallu dweud y fath beth, a maen nhw yn y byd gwleidyddol, a mae pobl eraill yn dweud hefyd, mae'n dod fel ail natur i rai, maen nhw'n defnyddio y math iaith a hyn, ac mae'n siwtio gan amla yn y gwledydd yma. Achos bod nhw'n elwa ohono fe. Achos efallai bod y pobl sy'n gwrando nhw'n meddwl, wel, o leia fod hwn neu hon yn gryfyddol neu'n foesol, efallai na fyddant yn dweud celwydd mor aml ar lleill, ac o leia maen nhw'n defnyddio'r gair arglwydd. Ac felly mae'n siwtio nhw, roedd yn siwtio rhai i wneud y broffes, ac i fynd i gapel o dro. O, dim cwrgweddi, na. Falle unwaith bob tair mis, falle. Nhw'n rhy brysur i fynd y cwrgweddi. Mae swydd nhw'n rhy bwysig, falle. Ac felly, maen nhw'n dweud, ond mae'n erlunio honni nhw o dro. Mynd i'r capel ar y sil, falle bore sil, a bydden nhw'n na, a bydd pawb yn gwybod, maen nhw'n capelwr, maen nhw'n grefyddwyr, a mae'r rhai pobl yn dweud, o, mae'r rhain yn Gristnogion drwy draw. O, wir, fi wedi clywed i tystiolaeth nhw. Maen nhw'n Gristnogion. Ac eto i byth yn y capel, byth i'r cwrgweddi, byth, ac yn mynd i bob math o lefydd, byddech chi'n dweud sydd yn gwbl amheus, yn gwbl groes i air Duw, o'r canllawiau sydd yno, dim gras yn y bywyd, ond mae yna broffes, a mae'n siwtio yn diwedd. Achos digwydd bod, mae y math o broffes o pawb yn hoffi yn y wlad honno, falle, mae yna wir. Ac felly mae eraill lles i wneud y broffes, i roi rhyw gydnabyddiaeth i'r arglwydd. Ond does dim bywyd ysbrydol i weld. Dim awydd gogoneddu Crist. Mewn gair na gweithred. O gair lle mae'n siwtio, lle mae'n elwa. Ond dim lle mae'n costio. Dim lle bydd yn colli pleidleisiau, neu colli ffrindiau, neu colli teulu. Dwi e ddim mor gyfarwydd wedyn. Ond nid problem bryd hynny yn unig oedd hon, amser Crist yn unig. Problem mae'r darn yma'r ysgrythyr yn ei ddisgrifio, mae'r broblem hon yn broblem yr oesoedd. Mae'n broblem sydd wedi bod erioed. Canlyniad pechod yw anghrediniaeth a balchder dyn a gelyniaeth dyn yn erbyn yr arglwydd. Dyna yw canlyniad pechod.
Ac mae'n hapus i gael, mae dyn yn hapus yn aml i gael yr yswiriant ysbrydol hynny o gyffes, o broffes i'r arglwydd. Os oes na ryw fagwraeth, os oes na unrhyw ddylanwad crefyddol, fe fydd na rai sydd yn hoffi'r yswiriant ysbrydol. Mae e fel petai nhw, os na i'r broffes, ac os oes na ddiw, a mae'n siŵr fod yn credu bod na ddiw. Dwi'n mynd i ddweud arglwydd, arglwydd. Ond dwi dal yn mynd i fyw fel dwi eisiau. Dwi dal yn mynd i wneud be dwi eisiau. Dwi dal yn mynd i fynd i ble dwi eisiau. Dwi dal yn mynd i wisgo fel dwi eisiau. Dwi dal yn mynd i yfed be dwi eisiau yfed. Dwi dal yn mynd i fynd i partion. Dwi dal yn mynd i fyw bob un dydd i fi fy hunan. Dwi ddim yn mynd i fyw i Grist. Sneb yn mynd i ddweud wrthai sut i fyw i rywun arall. Ond fe ddefnyddiau enw'r arglwydd. Ac fe fydd rhyw fath o berswad ar y cydwybod. Wel, fyddai'n mynd i'r nefoedd siwr o fod. Fe ddim mor eithafol â nhw. Ond mae gen i broffes. Dwi ddim am fyw i'r Iesu yn llwyr. Ond mae'r broblem yma wastad wedi bod. Cannoedd o flynyddoedd cyn i'r Iesu ddweud hyn, mae Ezekiel 33 adnod 31 yn dweud hyn. Deiant hefyd atat fel y daw y bobl ac eisteddant oedd flaen fel fy mhobl, gwrandawant hefyd dy eiriau. Maen nhw'n gwneud y popeth iawn. Ond gwrandewch ar hwn. Ond nis gwnaant hwy. Canes ei gyneuau y dangosant gariad a'i calon sydd yn myned ar ôl eu cybydod. Mae calon nhw'n bell. Dyw e ddim yn bopeth iddyn nhw. Dydyn nhw ddim yn byw i'r arglwydd, ond maen nhw'n gwrando, maen nhw'n clywed, maen nhw'n rhoi cydnabyddiaeth gyda'i gennau, ond dyn nhw ddim yn byw i'r pethau. Iago 1 adnod 22. A byddwch wneithurwyr y gair ac nid gwrandawyr yn unig gan eich twyllo eich hunan. A sylwch ar y diwedd, gan eich twyllo eich hunan. Eich chi'n twyllo eich hun. Twyllo o gadwedigaeth. Ac felly, mae'r adnodau yma mor bwysig, ond ydyn nhw byddwch ofalus nad ydych yn anonest a chenaid. Eto mae'r rael yn dweud, mae pechod agored ac anghrediniaeth pendant yn sicr wedi dinistrio miloedd. Hynny yw, y bobl sy'n tu fas nawr sydd wedi cael ei magu heb Grist, heb grefydd. A be mae'r rael yn dweud yw, mae pechod agored, maen nhw'n byw yn agored yn ei pechod, dim un o'n meddwl mae pechod yw e. Ac maen nhw'n gwneud fel ymynant, maen nhw'n llawn anghrediniaeth, dyn nhw ddim eisiau ystyried Duw mewn unrhyw ffordd, heb ystyried Duw mewn unrhyw ffordd, erioed wedi clywed amdano, erioed wedi eisiau byw iddo, ac yn byw fel maen nhw'n mynnu yng nghanol eu pechod. A be mae'r rael yn dweud, mae pechod agored ac anghrediniaeth pendant yn sicr wedi dinistrio miloedd o eneidiau. Dyna mae hwnna'n sicr, miloedd. Ond, dyma be mae'r rael yn dweud. Mae proffes heb Ufudd-dod wedi dinistrio degau o filoedd. Nawr mae hwnna yn frawychus. Nawr dwi ddim yn gwybod am ystadegau a cyfnodau crefyddol a digrefydd, achos i ni'n byw mewn oes, does dim llawer o broffes o gwbl. Ond mae hyd yn oed y frawddeg, ond dyw yn siglo chi. Mae'n neud i chi eistedd i fyny o leia, fod proffes heb Ufudd-dod yn dinistrio gymaint o eneidiau. Dwi'n gallu dychmygu, J.C. Ryle yno'n Lerpwl gen i eglwys fawr a cynulleidfa. A byddwn ni'n tybio gwrando'r J.C. Ryle, un o'r pethau mwyaf hyfryd gallech chi ddychmygu. Bydd anhygol. Ond allech chi ddychmygu faiche yn gweld pobl dda, foesol, crefyddol, arglwydd, arglwydd. Ond proffes ar lafar yn unig oedd e. Siwtio ar y pryd. Gai ofyn, oes na rai sydd yn gwrando, sydd yn byw fel hyn, yn dilyn eich llwybr chi wedi creu yr grefydd gyfleus yma i chi eich hunan, a safonau yr ydych chi yn hapus a hwy,
Ac eto pan y dewch wyneb yn wyneb ag eiriau'r Iesu, yr ydych yn troi oddi wrthynt. Sawl un sydd wedi troi. Dros y degawdau diwetha. Sawl un sydd wedi troi ac wedi dweud, chi ry eithafol. Mae'r disgwyliadau yn ormod. Rhaid i chi chwarae fel lawr, rhaid i chi ddyfrio'r disgwyliadau lawr, rhaid i chi beidio roi disgwyliadau, rhaid i chi beidio dweud hyn, achos mae pobl, mae'r oes yma ddim yn gyfarwydd ag e. Gai ofyn i chi ystyriwch nawr felly, geiriau'r Iesu, mae'r rhybydd yma mor berthnasol. Peidiwch chi da chi a dweud, wel, mae geiriau'r Iesu dim ond ar gyfer cyfnod yr Iesu. Achos mae geiriau'r Iesu'n addas ar gyfer bob oes. Ac mae'r broblem hon yn broblem yr oesoedd. Pobl sydd yn gwneud proffes lle mae'n siwtio. Wel, gadewch i ni symud ymlaen, mae yna ddisgrifiad hyfryd yma. Grandewch ar adnodau 47 a 48. Pwy bynnag, dros y cwestiwn to, mae'r Iesu yn ei ofyn, pa ham hefyd yr ydych yn fy ngalw i arglwydd, ac nad ydych yn gwneud yr hyn yr wyf yn ei ddywedyd, ac yna mae'n mynd mlaen i ddweud, pwy bynnag a ddel ata fi, ac a wrendi fy ngeiriau, ac a'i gwnelo hwynt, mi a ddangosaf i chwi i bwy y mae e fe'n gyffelib. Na i ddweud wrth chi, sut rai yw'r rhain? Na i ddweud wrth chi, yr rhai sydd yn dod ata fi, at Grist, yn gwrando be mae Crist yn dweud, ac yn credu be mae Crist yn dweud, ac yn gwneud be mae Crist yn dweud, be mae'r Iesu'n dweud, na i ddweud wrth chi nawr, sut rai yw'r rhain, adnod 48. Cyffelib yw i ddyn yn adeiladu tŷ, yr hwn a gloddiodd ac aeth yn ddwfn ac a sododd ei sail ar y graig a phan ddau llifeiriant y llif ddyfroedd a gurodd ar y tŷ hwnnw ac ni allai ei siglo cynnes yr oedd wedi ei seilio ar y graig, sef Cristion yw hwn. Dyma Cristnogaeth i chi. Dyma'r efengil i chi. Dyma beth yw Cristion. Os chi eisiau gwybod beth yw Cristion, nid arglwydd yn unig. Mae yna fwy iddo fe. Mae yna ddarlun cyflawn fan hyn. Yn sicr mae'r rhain wedi dod at Grist, wedi gwrando, ond mae yna wahaniaeth. Mae'r rhain hefyd wedi i fyddhau i'w eiriau. Ac felly mae yna wahaniaeth yn syth, ond oes na. Ond yr heswm am y gwahaniaeth yw hyn, y ffaith fod yna sylfeini. Fod yr adeiladu ar graig yw Iesu Grist. Dyna'r gwahaniaeth. Dyma'r gwahaniaeth rhwng yr rhai sydd jyst yn dweud arglwydd, ond heb i fyddhau, ond mae'r Iesu Grist yn dweud, dyma i chi gwir Gristnogaeth, ond yr gwahaniaeth yw y sylfeini. Ac mae Iesu Grist yw popeth iddynt. Crist yw'r rheswm ei chachawdwriaeth. Crist yw'r rheswm ei bywyd. Maent am fyw i'w blesio ef. Defnyddio Iesu Grist ddarlun ond diwe o fyd adeiladu. Nawr mae hwn yn rhywbeth oedd yn ddigon cyfarwydd i bawb ddeall. Dwi ddim yn credu bod dim byd am y darlun yma sydd yn anodd i ddeall. Mae'n ddarlun o un yn cloddio, palu, yn ddwfn, ac yn ddwfn iawn, ar gyfer adeiladu tŷ ar y graig. Ac mae e'n waith caled. Os ych chi wedi gwneud gwaith yn yr ardd, os ych chi wedi rhoi ffens lan, mae hwnna'n anodd, yn dweud, rhoi ffens lan. Ac i rhoi ffens lan, mae rhaid chi rhoi polion mewn i'r ddaear. I rhoi polion yn y ddaear, mae rhaid chi balu'n ddwfn. Ac wedyn, chi fod i rhoi rhyw fath o rhyw concrit neu rhywbeth ac yn gosod y poli'n lawr. Yn y pridd, yn ddwfn, ond mae concrit o gwmpas e. Felly mae palu'n ddwfn yn anodd. Os ych chi'n gallu mynd reit lawr i'r graig, os ydych chi'n adeiladu tŷ, dwi ddim yn gweld pa mor bell sy'n rhaid chi fynd, ond mae'n anodd. Ac mae'n gostus. Os ych chi'n talu rwy'n dod i mewn i wneud y gwaith, maen nhw'n mynd i ddweud wrthych chi, mae'n mynd i cymryd tua 2 neu 3 diwrnod, a mae'n mynd i costio tua 200-300 y dydd, felly 950 i chi'n barod 1,000 o bunnau jyst i wneud y twll. Heb sôn am unrhyw beth arall. Mae'n gostus, ond mae'n costio lot o arian. Mae'n cymryd lot o amser. Cos ych chi'n neud eich amser sbar, mae'n cymryd fwy o amser. Felly mae'n gostus. Mae waith caled, fydd yn brifo. Mae cloddio lawr, fi'n neud chydig o waith yn yr ardd yn ddiweddar, i cael gwared ar rhyw boncif ar rhyw goeden, a mae gen i gwtiau diri dros fy llaw. Mae yn brifo. Mae yn gostus.
Ac felly, nid yw'r adeiladwr yn stopio tan yn taro'r graig. Hynny yw, nid yw'r adeiladwr da yn stopio palu tan iddo daro'r graig. Tan yn gwybod mae dyma'r man gorau i ddechrau adeiladu. Achos fan hyn mae'n saff. Fydd e ddim yn siglo. Ac felly mae'r darlun yn ddigon hawdd i ni ddeall pan fod yr ysbryd glân ar waith ac wedi agor llygaid yr enaid i weld I pechod. Yna fe ddaw y ceisio yma falle ac I gallu gweld falle gwaith yr ysbryd glân yn cloddio lawr I ddechrau da ac mae'n brifo. Ac i'r ceisiwr mae yna gloddio. Mae nhw'n ceisio mae'r darlun gallu mynd yn lletach ond diwe. Lle mae yna geisio, lle mae yna balu, mae yna chwilio. Mae chwilio am y gwirionedd, mae chwilio am heddwch. A pan mae'r ysbryd glân ar waith, gwir ar waith, mae'n brifo yr enaid. Mae'n tramgwyddo ar y cychwyn. Efallai bydd na wylltio ar y cychwyn. Ac unwaith mae'r gwylltineb wedi gorffen yn erbyn yr un sy'n roed y neges, efallai os mae gwaith o'r ysbryd glân yw maen nhw'n dechrau sylweddoli pa mor frwnt ydw I, pa mor bechadurus ydw I, pa mor bell ydw I, pa mor simson yw fy mywyd, pa mor wag yw fy mywyd. Ac mae'n brifo. Mae'n gostus, efallai maen nhw'n gweld dwi'n colli ffrindiau ar y daith yma. Wrth I mi ddod I geisio'r arglwydd, dwi'n colli cydnabyddiaeth fy ffrindiau, fy nheulu efallai. Efallai maen nhw'n colli cwsg. Maen methu cysgu yn y nos. Maen nhw'n poeni am yr enaid. Mae'n gostus yn diwe. Falle bod yna rhywbeth yn y neges glywson nhw ar y sil wedi siglo nhw. Dyn nhw'n gallu cysgu. Os mae'n gweld ein pechod yn brifo yn diwe, mae'n dod ag ofnau. Yn yr cloddio, yn y palu yma, mae yna wrando astyd, mae yna chwilio ar ysgrythurau wrth gloddio, mae yna chwilio, mae'n dweud, o, dwedwch wrthai, beth sydd yn wir, dwedwch wrthai ar y fengil, dwi am glywed. Ac falle bod nhw'n ffeindio fe'n anodd I ganolbwyntio, mae Satan yn dod ac yn sibro rhywbeth a dyn nhw ddim yn gallu canolbwyntio. Ond yn y broses yma, mae yna dydd yn dod pan maen nhw'n taro'r graig. Pan mae'r rhaw yn dod lawr a chi'n teimlo'r glec. Chi'n clywed y sŵn, yr rhaw yn erbyn y graig. Chi'n gwybod does dim un ffordd bellach na yna. Am bellach, mae carreg yw chi'n tynnu'r carreg o'na, ond chi'n gwybod mae'r carreg yma'n anferth. Mae fyna chi'n taro'r graig. Nawr dwi wedi cyrraedd y graig ac felly'n ysbrydol. O'r eiliad honno pan maen nhw'n gweld y sylfaeni yma, maen nhw'n gweld mae'r graig yma. Maen nhw'n dod at Grist, mae'r holl gloddio o'r diwedd wedi talu ffordd, a maen nhw'n clywed am Iesu Grist, am y garreg yma. Mae'r gwaith ysbrydol o adeiladu yr enaid y Cristion ar y sylfaeni cadarn, ffydd. Maen nhw ar y graig, ar Iesu Grist, ar graig yr oesoedd. 1 Corinthiaid 3:11, canis sylfaen arall nes gall neb ei osod, heblaw'r un a osodwyd, yr hwn yw Iesu Grist. Does dim sylfaen arall, ond chi'n gwybod heddi yn yr oes hon, mae yna ryw elfen yn does, mae yna roedfaon, mae yna adloniant, mae yna gerddoriaeth swynus I fod, ac mae pawb yn teimlo'n hapus, mae'r neges yn hyfryd, mae'n neud chi deimlo'n braf, mae'n neud chi deimlo'n dda am eich hun. Ni'n eisiau wneud I neb boi ni. Mae pawb yn gyfeillgar, mae lot o fwyd yna I chi, mae lot o adloniant, mae popeth yn hyfryd ac yna maen nhw'n dweud dewch at Grist, dewch proffes, a maen nhw'n dod at Grist, maen nhw'n pwyso, maen nhw'n dweud dwi wedi credu Iesu Grist, achos dwi'n dwlu ar y bobl yn y capel yma, a maen nhw'n dod a maen nhw'n gwneud proffes. Ond chi'n meddwl am bell oed, faint o gloddio sydd wedi bod, faint o mynd lawr a lawr I berfeddion yr enaid, faint sydd wedi dod at y graig, at y sylfaeni cadarn yma, at Grist. 1:42 oherwydd paham y cynhwysir yn yr ysgrythur wele yr oedd yn gosod yn seion ben congolfaen etholedig a gwerthfawr yr hwn a gred ynddo nis gwaradwyddir. Mae y ddarlun arall o'r adeiladu yma ar sylfaeni cadarn ar y garreg holl bwysig yna yn y gornel o'r adeilad. Am wahaniaeth pan adeiladur ar fath sylfaeni cadarn. Achos dyw'r broffes yma,
Dyw'r adeiladu yma, dyw'r adeilad yma o beth yw ffydd Cristnogol, o beth yw gwir Cristnogaeth, dyw e ddim yn symud dim. Mae e yno i sefyll yn gadarn yn wyneb holl wyntoedd a stormydd garw. I dweud y gwir, dyma beth sy'n anhygol, i ni'n gwybod nid yw'r adeilad yma byth yn mynd i syrthio. Nawr, wrth gwrs, fe fydd y Cristion yn gallu syrthio yn ystod taith bywyd, ac yn gallu simsanu, ond be ni yn gwybod yw, dyw e byth yn mynd i ddymchwel. Dwi'n yn gallu, mae'r sgrythur yn glir am yno. Nid oes nawr dim damnedigaeth i'r sawl sydd yn Christ. Felly does dim syrthio i'r adeilad. Felly mor gadarn, hyd yn oed falle yn ymarferol, efallai fydd y Cristion yn mynd trwy gyfnodau anodd, a falle'n amau, a holl bethau hynny sydd yn rhan o'r bywyd Cristnogol a sancteiddrwydd, ond be ni'n gwybod yw hyn, does dim symud ar y Cristion. Unwaith mae wedi dod i Grist, unwaith mae wedi pwyso ar Grist, unwaith mae'r adeiladu ar Grist, mae'n saff am byth. Dyw'r adeilad ddim yn mynd i gwmpo. Sdim ots pa stormydd ddaw ar eu traws nhw, fydd e ddim yn colli gadwedigaeth. Ond beth sy'n fwyaf anhygol, pan ddaw y storm fwyaf garw oll, a pan ddaw dydd y farn, does dim siglo mynd i fod. Pam? Achos mae ar y graig. Pan fod yn waith o Dduw, pan fod yr ysbryd glân wedi dechrau gwaith, yr holl boen, yr holl dristwch, y troi o hunan falchder a hunan gyfiawnder, ac eogrwydd yma'r boen erchill o eogrwydd, o'r diwedd i ddod a medru adeiladu a phwyso'r Grist. Maen nhw'n clywed am be mae Iesu Grist wedi wneud drostyn nhw. Ac maen nhw'n gwybod mai dyma'r ateb. Dyma lle fwyaf diogel i fenau di ar y sylfaeni Crist. Ond oedd y gwaith wedi dechrau cyn, y cloddio ar ysbryd glân wedi dechrau'r gwaith, a'r chwilio ar boen, ac mae'n brifo. Ond o'r diwedd, nawr wrth gwrs, gall hwnna fod dros flynyddoedd, gall fod dros misoedd, wythnosau, gall fod mewn oedfa. Ni'n gwybod faint amser mae'n cymryd, ond beth ni yn gwybod yr un yw'r broses. Pan bod Duw ar waith, union yw'r broses. Yma yna gloddio, am y dod at y graig, am y dod at Grist. Mor gadarn. Achos mae Iesu Grist wedi gwneud popeth i ni ar ein cyfer. Does dim lle mwy cadarn na hyn. Iesu Grist wedi cadw'r gyfraith i ni'n llwyr. Ond mwy na hynny, mae wedi wneud yn ein lle ni. Nid yn unig bod Iesu Grist wedi cadw'r gyfraith, ond mae e wedi wneud yn fy lle i. Iesu Grist wedi gosbi am fy mhechod i. Fe gymerodd Iesu Grist fy mrynt ni arno ef ei hun. Fe dywallodd Crist ei waed mwyn fy ngolchi yn wynach na'r eira. Ac felly am gadernid yw'r graig yma. Pan ych chi'n meddwl iddo atgyfodi ar y trydydd dydd, ac iddo goncro'r bedd, a Satan ac Uffern, a oes na sylfaeni cadarnach i'w gael? Yr ateb yw wrth gwrs nag oes. Does dim sylfaen gwell. Mae'r enaid sydd yn pwyso ac yn adeiladu ar y sylfaeni yma mor ddiogel, mor sicr, mor gadarn. A pan ddaw treialon a siomedigaethau, pan ddaw marwolaeth a pan ddaw dydd y farn, pan chwytha holl wyntoedd garw yma, fe saf yr un yma'n gadarn, gan ei fod yn pwyso yn llwyr ar Grist. Dim syndod, mae Iesu Grist yn gofyn y cwestiwn, mae'n gofyn y cwestiwn, pa ham hefyd yr ydych yn galw i arglwydd, ac nad ydych yn gwneud yr hyn yr wyf yn ei ddywedyd? Pam? Achos ddweda wrthoch chi beth sy'n bwysig mae Iesu Grist yn dweud. Na i ddweud wrthoch chi, dyma'r gwahaniaeth rhwngddoch chi a'r hyn sydd yn wir. Pwy bynnag a ddel ata fi, ac a wrendi fy ngeiriau, ac a'i gwnelo hwynt, mi ydyn gosaf i chwi bwy mae fe'n cyffelib, a dyma'r ateb, cyffelib yw i ddyn yn adeiladu tŷ, yr hwn a gloddiodd, ac aeth yn ddwfn, ac a asododd ei sail ar y graig, a phan ddau llifeiriant a llifddyfroedd, a girodd ar y tŷ hwnnw, ac ni allai ei siglo, pam, canis yr oedd wedi ei seilio ar y graig. Dyma yw Cristnogaeth. Mae'n ddigon clir, dwi'n anodd, mae'n syml. O mae yna rybydd, o mae e'n rybydd trigarog i orffen.
Achos onid yw mae'n wir yn dweud hyn yn aml, mae bob rhybydd yn llawn trigaredd. Yr un sydd ddim yn dangos trigaredd yw'r un sydd ddim yn rhybuddio. Mae'n od yn diwe, ni wedi cael ein cyddo sawl gwaith o fod yn llym, neu gil, neu eithafol, ac yn rhoi cwestiwn. Chi'n dychryn. Ac dwi'n edrych ar heini ambell a dwi'n meddwl chi yw'r pobl fwyaf creulon dwi wedi dod ar ei traws. Does dim trigaredd yn agos i chi. Achos y trigaredd mwyaf yw rhybuddio pobl. Falle bod chi ddim wedi deall. Achos gwrandewch, dyma pa mor ddifrifol yw e. Adnod 49. Ond yr hwn awrendi ac ni wna, a fi na lot sydd wedi bod yn ein capeli ni, sydd yn syrthio i'r disgrifiad hon. Ond yr hwn awrendi ac ni wna, cyffelib yw i ddyn yn adeiladau di ar y ddeiar heb sail. Ni'n gwybod ni darlun arall ar y tywod. Ond fan hyn ar y ddeiar heb sail. Ar yr hwn y curodd y llif ddyfroedd ac yn y fan y syrthiodd. A hwn sydd yn dychryn chi. A chwimp y tŷ hwnnw oedd fawr. O, mae mor drist. Y sawl o ddisgrifir yma mor aml yn bobl sydd yn hyderus yn eu proffes, dim bob tro, ond yn aml iawn. Maen nhw mor hyderus yn eu proffes. Dwi'n meddwl dros fy mhlentyndod a fy ieuenctid ac wrth i fynd drwy'r gwahanol coleg ac yn y blaen ac yn aml iawn yn dod ar draws pobl yn gweddio yn y cwrdd y gweddi ac yn tystio leithi, roedden nhw'n wych. Ac wastad o'n i'n teimlo fel dim byd drws nesaf iddyn nhw. Sydd yn od, achos dwi wedi bod yn cwmni sawl pregethwr fel plentyn. A pregethwyr diwiol erioed wedi teimlo yn ddiwerth yn eu cwmni nhw. Ond eto gyd, o'n i'n ffeindio fy hunan yn teimlo fel mod i heb ddechrau yng nghwmni rhai nhw mor hyderus. Gallu troi pob sgwrs mewn i dystio leithi. Mor selog. Yn y cwrgweddi, lan â nhw, gweddio mor hyderus, dim nerfau o gwbl, ac o'n nhw'n sôn o mor hyfryd, ac eto, ble maen nhw nawr, nynlle. Ac yn aml iawn, fe gwelwch chi fe fel yna. Mae yna rhyw hyder yn y proffes ffals yma. Yn aml yn uchel eu cloch. Ond ydyw, mae'n atgoffa fi pan o'n i'n meddwl am hwn, mae ychydig fel gyrru o amgylch strydoedd Caerdydd a falle bod chi'n gyfarwydd ardaloedd eraill o Gymru neu unrhyw wlad o ran hynny. Ond i ni'n byw yma yng Nghaerdydd ac ar y ffordd adre fyddwn ni'n mynd trwy gwahanol ardaloedd o Gaerdydd ac efallai'n gweld strydoedd o dai sydd wedi gweld ym mhob dinas, am mhob tre. Ys dim byd o'i le ar y tai. Chi'n gweld tai hyfryd. Fel ni'n arfer byw mewn un ardal o Gaerdydd ac ni'n byw mewn stryd. Ac o'ch chi'n dod mas i'r pafin. Sydd o drws i'r pafin. Gyna chi gallu cael tai wedyn ni lle mae yna mymryn bach o ardd, seids y bwrdd o'n blaen yn ei fan hyn. A wedyn chi'n cael lle i barco'r car am bellai, tai gyda lle i barco'r car. A wedyn dim tŷ drws nesaf chi. Pob math o dai mewn dinasoedd yn does na. Ac yna chi'n mynd i gen coed neu lisfain. Ac i chi'n gweld tai fyna ar lefel, chi ddim erioed wedi weld. Dwi'n meddwl falle unwaith wedi bod tu fewn un o'r tai yna, ond mae'n anhygol. Tai mawr ysblenydd ac yn yr ardd y pellenofio. Sa'n gwybod chi wedi gweld yr rhaglen Grand Designs. Dwi'n mwynhau'r rhaglen yma o Joy Jo. Chi'n gweld y tai yma. Tai gwahanol iawn yn aml. Rhai modern, llawn, ffenestri o'r top i'r gwylod, paneli solar ar y top. Defnyddiau gwych modern sydd yn cadw'r gres i mewn. A maen nhw'n gallu gwrthsefyll pob math o dywydd. Maen nhw'n bwrpasol felly. Maen nhw wedi defnyddio rhywbeth talau ar yr hanner to, a'r pren gyda rhywbeth yn y pren sydd yn ei gadw e. A maen nhw'n rhoi pethau nid yn y ddeiar ac yna maen nhw'n gallu cael gwres am ddim sydd yn anhygol yn yr tai modern yma. Ac maen nhw'n edrych yn wych. A chi'n gweld nhw, maen nhw'n ysblenau. Chi'n mynd mewn, mae'r tapiau gorau gyda nhw yn ei sinc. Mae'r sinc gorau dyn nhw, mae'r ffwrn gorau dyn nhw, mae popeth yn edrych yn hyfryd. Mae'r soffa mwyaf cyffyrddus i bob golwg yn edrych y tân. Chi'n gallu troi switch a mae fflamen dod lan, mae'n edrych yn hyfryd.
Chi gallu cael rhyw fwtwm a mae'n cael llenni chi popeth. Wel, mae'n edrych yn wych. Ond dychmygwch chi beth chi'n ffeindio mas ar Grand Designs. Oedd ganddyn nhw arian, dwedwch chi, £100,000,000. Ond bydde fe wedi costio miliwn iddyn nhw petai nhw wedi cloddio lawr i'r Groeg. Ond o'n nhw eisiau tŷ mawr crand gyda'r popeth oedd yn edrych yn hyfryd a talu'r pris mwyaf ar gyfer y paneli solar, ar gyfer y ffenestri mawr, ar gyfer y soffa mwyaf cyffyrddus. Ac o'n nhw'n teimlo, wel, sy'n mot am y sylfaeni. Dwi eisiau'r tŷ, a mae'n edrych yn hyfryd. A mae'n para falle blwyddyn neu ddwy, ond yna, fel ni'n cael yr hybydd am y storm garw heno yma. O, dychmygwch ambell i dŷ. Petai nhw ddim wedi adeiladu sylfaeni, mae'r storm a'r gwynt yn dod, a mae dŵr yn dod lawr ochr y bryn efallai, ac mae'r sylfaeni, does dim sylfaeni yna, ac yna beth sy'n digwydd, mae un ochr o'r tŷ'n dechrau simsanu ac yn syrthio, mae'r holl beth yn dymchwel am yr ddinistr yn enfawr, ond oedd yn edrych mor neis. Roedd yn edrych mor gran, mor hyfryd. Roedd yn edrych mor gadarn. Roedd yn edrych yn well na phob tŷ arall. Ond dyna'r darlun fan hyn. Bod rhai sy'n mor hyderus, maen nhw'n edrych apart. Yn allanol, maen nhw'n edrych yn iawn, mwy na iawn, mor gywir, mor boblogaidd efallai. A does neb yn cael ei tramgwyddo gan ei geiriau nhw, na, achos nhw byth yn tramgwyddo neb. Dyn nhw byth yn dweud unrhyw beth sydd yn mynd i achosi unrhyw un i gwestiynu. Maen nhw mor boblogaidd, maen nhw mor neis i bawb, maen nhw'n gryfyddol, maen nhw'n arglwydd, ac maen nhw'n dod allan, a maen nhw'n siarad y pobl, dewch mewn. Does dim argyhoeddi'r personau pechod, dim byd o'r fath, a pan nhw'n dod ymlith y saint, maen nhw'n teimlo, maen nhw'n mor boblogaidd, maen nhw'n anhygol, dwi wedi gweld tro ar ôl tro, ond ble maen nhw nawr? Defnyddio'r geiriau cywir. Ond does dim bywyd ysbrydol yno. A ffordd i ni'n gwybod, nid Iesu Grist yw popeth iddyn nhw. Does dim Ufudd-dod i'w air. Pan mae pregethiad y gair yn dod, a maen nhw'n clywed be mae Iesu Grist yn dweud yn ei air, dyn nhw ddim yn licio fe. Pan mae rhywun yn sôn am y sabath, be? Sa'i fod i wneud hyn ar y sabath? Be, mae disgwyl i fi wneud hwn ar y sabath? Mae disgwyl i fi ddod i oed faon ar y sabath? Dydd o orffwys yw'r sabath? Dyna be mae Cristnogion yn dweud. Sa'n bod o le maen nhw wedi cael hwnna. Mae'n anhygol, mae Cristnogion yn dweud dydd o orffwys yw'r sabath. Maen nhw wedi camddeall y gair orffwys, wrth gwrs. Wrth gwrs, dydd o orffwys, ond gorffwys o'r byd yw hwnna. Nid gorffwys a trad lan a pidio goffod o mas. Na, dim byd o'r fath. Mae'r sabath yw'r dyrnod fwyaf prysur oll. Does dim gorffwys ar y sabath. Mae'n gwasanaethu Duw ar y sabath. Dwi'n rhoi pryderon y byd o'r neilltu ar y sabath. Dwi'n rhoi fy ngwaith o'r neilltu ar y sabath. Dwi'n rhoi adolygu o'r neilltu ar y sabath. Dwi'n rhoi siopa o'r neilltu ar y sabath. Dwi'n rhoi rhaglenni teledu o'r neilltu ar y sabath. Byd yw'r sabath, diwrnod i'r arglwydd, i'w geisio fe. Pam? Mae Iesu Grist wedi marw drostai. Mae wedi gofyn i fi roi un diwrnod o'r wythnos i'w roed iddo fe. Dyna be mae Iesu Grist yn dweud. Ond yw'r rhain ddim yn licio yna. Dyn nhw ddim yn licio bod yn ifydd i hwnna. Allen ni fe ymlaen. A pan maen nhw'n dod wyneb yn wyneb ar y thrawedd, dyn nhw ddim yn licio fe. A maen nhw'n dweud, dwi'n mynd hoffi yna. Dwi'n licio efengu lot fwy agored. Fwy caredig. Sa'n eisiau tramgwyddo neb. Dyn nhw'n gweld y pwysigrwydd i gredu popeth yng ngair Duw. Ni welant rheidrwydd bywydau o sancteiddrwydd. Dyn nhw'n gweld bod hwnna mor bwysig. Ymwahaniad o'r byd, ond ymwahaniad o'r byd mewn ffordd caredig. Mewn ffordd graslon, mewn ffordd pendant. Ond dim uchel ail, nid edrych lawr ar bobl. Sa chi'n dweud o'r pobl yn y gweithle, fedra ddim dod gyda chi achos dwi'n lot well na chi. Na, chi ddim yn ei ffys o'r beth, chi'n byw bywyd sanctaidd. Dyw'r rhain ddim yn gweld addoliad amharchus fel unrhyw beth sydd yn broblem. Dyn nhw ddim yn gweld yr addoliad ysgafn yma fel unrhyw beth sydd o'i le, achos dyw Iesu Grist ddim yn bopeth iddyn nhw.
Mae'n rhywbeth iddyn nhw, mae'n arglwydd, ond dwi ddim yn popeth iddyn nhw. Ond i'r rhai sydd wedi gweld beth dioddefodd Crist dros nhw, dwi ddim eisiau ddoli hwn fel rhyw blentyn bach mewn parti pen-blwydd. Dwi ddim eisiau gwneud y fath beth. Dwi eisiau ddoli hwn gan fod wedi marw dros dwi. Mae wedi fy ngolchi fi'n lan, mae wedi fy ngolchi fi'n wynach na'r eira. Ond yw'r rhain ddim yn gweld bod beth yw'r ffys. Dwi ddim yn bwysig. Pan nad yw y gwaith yn ei cylonau yn ganlyniad yw waith yr ysbryd glân, pan nad yw'r cloddio a'r argyhoeddi wedi bod, pan nad yw'r adeiladu yn llwyr ar y sylfaeni sef Crist Iesu, yna fe ddaw dydd pan bydd yr adeilad honno, y broffes honno, y bywyd yn syrthio, yn ddymchwel. Dyna beth sy'n mynd i ddigwydd. Fe ddaw y storm, fe nhw'n diflannu ni di weld tro ar ôl tro, ond os na welwn ni yma ar y ddear, fe welwn ni fe, yn nydd y farn, fydd rhain yn dod, fe ddwedes i arglwydd, ond na, fydd na ddymchweliad anferth. A fi Crist yn dweud, dwi ddim yn nabo chi. Fiwch chi erioed wrth droed y groes. Mae'r ail yn dweud eto i gloi. Os bu prawf erioed bod dyn syrthiedig a dall ac yn ddall mewn materion ysbrydol, fe'i gwel yn y ffaith bod y mwyafrif, mae'r ail yn dweud, bod y mwyafrif o bobl a fedyddir o bob cenhedlaeth yn mynnu parhau adeiladu ar y tywod. Dyna beth mae'r ail yn dweud. A mae'r rhai oedd yn dod ar ei traws. Yr rhai oedd wedi'n ei proffes. Yr rhai oedd wedi'n cael ei bydyddio. Ond dweud, os fi prawf am bechod ac am ddallineb ysbrydol, dyma fe, fod y mwyafrif o'r proffeswyr yma yn mynnu parhau adeiladu ar y tywod. O, gweddiwch ar yr arglwydd agor llygaid eich enaid, i weld a ydych yn pwyso ar sylfaeni'r graig yr oesoedd, yr arglwydd Iesu Grist. Am drigaredd Iesu Grist, i orffen ei bregeth ar y mynydd, gyda'r fath rybydd trigarog. O am gariad, am drigaredd o'r mwyaf. I'r rhai yno oedd yn gwrando, ac yna oedd yn dweud, byddwch ofalus. Byddwch ofalus nad ych chi dim ond yn defnyddio fe enw i. Byddwch yn ofalus nad yw yn siwto chi ar y pryd. Byddwch yn ofalus nad yw yn cael eich ffordd chi eich hunan ar y tro. Byddwch yn ofalus nad chi'n dweud arglwydd ar, newch yn siŵr bod chi wedi adeiladu ar y graig, arfna fi, Crist Iesu. Achos prawf o hynny, Crist fydd popeth i chi, ac fe fyddwch chi'n ifydd i'w orchmynion ef. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am dy ras, am dy drigaredd, am dy gariad, yn rhoi dy fath rybydd i ni. Gad i ni fod yn sicr, ein bod ni yn pwyso ar Grist ac ar y graig. Dwed y fod yn eiddo i mi mewn llythrennau eglur clir. Ter di'n plith, gweithio'n rymus yn ein dyddiau unwaith eto, ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant, ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Iawn, ni orffen gen i ganu emyn rhif 309, ond hefyd 310. 309, a oes gobaith am achubiaeth. Oes maddeuant am bobau. A oes hedd a meddyginiaeth. A oes ceidwad i'r fath rai. Yr ateb yw oes, medd Duw, o'r nef yn eglur, myd ar perais aberth llawn. Mae hedd a gras a chysur gen i'n rhoddion parod iawn. 309 a hefyd 310, gwni sefyll.
nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.